Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces peb tuaj nrog kuv tus niam hluas npauj nruas nplej puag pem toj siab na. Coj nej los saib Hmoob toj siab cov nplej mas muaj hnab tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Tshaib tsuag hnab xwb os, tej qho uas muaj ntsis vau no na. Zoo nkauj tiag tiag li os, nplej toj siab mas muaj hnab tiag tiag li os. Muaj hnab tiag tiag li na, ntshe mus tsev ces ua npau suav pom tej nplej no lawm. Hnub no peb tuaj nrog kuv tus niam hluas nkauj ntxawm nruas nplej na, ces peb kuj tuaj ob peb leeg diam. Pem no yog kuv tus muam na, ho tus puag tom ntej no ces yog kuv tus niam ntxawm. Tus puag pem lub pob ntoo pem na ces yog kuv niam pog na. Ces kuv niam pog tuaj nrog ob tug ua kom ob tug muab ib qho nyiaj rau kuv niam pog na, tuaj nrog ob tug nruas thiab. Ces tam sim no peb twb nruas nplej tav su, peb los so su na, ces peb los de zaub thiab os. Tam sim no ces yog peb yos zaub de zaub na, de cov zaub txhais uas yog cov txuj lom na. Ntawm no ces yog kuv tus txiv ntxawm ua tus yawm yij qhov, yawm yij yuav kuv tus muam na, ces peb sawv daws tuaj nrog kuv tus muam nkauj ntxawm, kuv tus niam hluas nkauj ntxawm nruas nplej na. Tus no yog kuv tus txiv hluas thiab. Ces ib co niam txiv tub tuaj pw puag pem teb na, lub teb ntawm no uas toos tib ntxiag tab sis mas yog tsis tau ua mom kaum ces muab ntaub ua sab mom kaum xwb. Hmoob toj siab mas ua teb ntau tshaj plaws li na, ntau tiag tiag li na. Ces kuv tus niam hluas daim teb ces ntau kawg nkaus li na. Ntau tiag tiag li, npaum li yus cov Hmoob chaw qis peb daim plaub daim ua ke os. Ces ob tug kuj nruas tau ib hub laj nram no ob dag tau ib nta. Lub hub laj mas loj kawg nkaus na, lam hais tias ob dag tab mas lub hub laj muaj peb dag na. Ho tus tab tom thaij video tod ces yog kuv tus txiv hluas thiab. Hnub no ces kuv tus niam hluas nrab thiab tus txiv hluas nkawd kuj tuaj nrog tus niam hluas nkauj ntxawm thiab txiv hluas nkawd nruas nplej thiab. Ces cov tom no kuj yog cov kwv tij neej tsa uas nyob rau ntawm lub zos Mam Keej no lawv cov nplej thiab ces lawv kuj tsis tau nruas na, muaj hnab heev na. Tej zaum yog nplej mam kev tab ntshe tuag. Ces peb tuaj nruas ib tav su ces lawv ib pawg nplej npaum no na. Pawg nplej ntau kawg nkaus tab sis peb twb ev tsis tau tag los, tseem tshuav ntau kawg nkaus na. Coj nej los saib kuv tus niam hluas daim teb ntau tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Ntau tshaj plaws na. Puag tom no los mus, puag tom no thiab tseem tshuav ib kab ib lub me nyuam roob ntawm no dua puag nram qaum kev sem thiab na. Kuv tus niam hluas daim teb ces tag nrho txij nkaus tus ciam uas nruam tag ntawd na, uas puag pem tus yij mus ntawd, dua ntais dua puag tom sab vos hav tod, dua ntais dua puag tim roob uas qhov muag pom tid na. Ces hnub no peb tuaj ces ob tug twb nruam yuav tag ces tshuav puag tim uas muaj ya cav tid ib kab tid xwb na. Ces peb nruam ib tav su ces twb yuav tag, tshuav ib kab tsis ntau pes tsawg lawm, tej zaum ib tsam peb nruam tsis tag los tag kis ob tug khees ces tej zaum tas na. Ces kuv tus niam hluas thiab txiv hluas lawv no ces yog cov Hmoob nyob toj siab no ces tseem tshuav av ntau ces lawv tseem ua nplej ntau ntau kawg li. Ib xyoos no ces thub los ces txawm tsawg tsawg los yeej tau nyuag plaub tsib caug hnab nplej ntawd na. Ces lawv ua nplej los teem tseg xwb lawv yeej noj tsis tag li na. Tab sis mas vim hais tias lub zos tseem ua teb ntau ntau ces yus tsis ua ntau los luag lwm leej lwm tus ua ntau ntau ces yus ntshaw ntshaw thiab mob mob siab li, ces yus yuav ua ntau ntau thiab na. Noj mos lam de rau koj es noj na, noj ib tsam mas de dua. Ces puas tas peb tuaj puag tim txoj kev tid tuaj na, deb deb tas zog li os ib tsoom phooj ywg. Thaum ib txoj kev no ces kuj zoo zoo, yog kev tsheb zoo zoo tab sis mas ob peb xyoos no ces muaj muaj ntuj nag loj li ces kev phem tag lawm. Cov keej keej seb ces thiaj li tuaj tau txoj kev no xwb ho cov tsis keej seb ces tuaj tsis laib li na. Ces kuv twb tuaj tsis tau lawm txoj kev no, yog kuv tus niam ntxawm thauj kuv xwb, yog tias tsis muaj tus thauj ces yeej tuaj tsis txog lawm cov teb no ib zaug li na. Teb ntau tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Yus yog Hmoob Choj Qis ces yus ua tej daim teb me luaj li 10 lub tshav xwb ces yus pom lawv tej daim teb ntau no ces ua rau yus ntshai kawg nkaus li. Yus xav tias yus ua li cas li ua tag, vim hais tias nyob nram qab twb tsis pom pem luag, nyob pem luag twb tsis pom nram qab, mus txog tim ntug los twb tsis pom tus ntug sab tom ub lawm thiab. Hmoob toj siab mas ua teb ntau tiag li na tsoom phooj ywg. Ho tus pem no ntau txoj phua xiav pem no ces yog kuv tus niam hluas nkauj ntxawm niam pog na. Txiv los kuj tso lawv tseg lawm thiab ces tshuav niam nrog lawv nyob xwb. Hmoob toj siab tej nplej mas thiaj li muaj hnab tiag tiag li no. Cas es yuav muaj hnab luaj li tiag nkawd. Hnab li hnab tiag. Tej niag tiaj no mas hnab txag nyeej. Ces nyob rau ntawm kuv tus niam hluas lawv cov teb no ces nws nyob deb deb kawg nkaus nto plaws rau puag pem laj roob lawm. Ces twb yuav luag txog rau pem ciam teb Los Tsuas thiab ciam teb Nyab Laj ntawd lawm na, tshuav tsis deb ces mus nto plaws rau puag pem ciam teb Los Tsuas lawm. Tiaj li tiaj ne, tiaj tiaj xis xis nyob li os. Cas yaj txoj kev tiag kuv twb tau mus ib lwm dhau cas fij cim tsis laib li tiag. Thiab caij seb dhau plaws lawm. Qhov ntoo tsis zoo yom. Teb toj siab cog qhov ntoo tsis zoo kiag os. Peb lub zos ces nyob deb deb kawg li na, hnub no ces peb tuaj puag tim lub roob uas qhov muag pom kawg nkaus tim tuaj na, cia kuv mam li rub los kom ze ze na. Peb lub zos mas nyob deb tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Yog lub roob puag tim no na, uas qhov muag pom kawg nkaus muaj cov teb dawb vog ntawd na, tab sis hnub no ces yog ib hnub uas ntxhoo ntuj thiab, ces muaj muaj huab kawg nkaus li na, muaj iab oo tej thiab ces pom tsis tseeb los thov nej sawv daws zam txim pub thiab na. Peb tuaj puag tim tuaj deb kawg nkaus na. Muaj li 30 kais suv los tej ntawd los yog 40 kais suv tej ntawd na. Ntawm no yog lam kwv yees hais xwb os, twb tsis paub thiab muaj li cas na, deb tiag tiag li na. Tuaj puag thaum 5 yawm ntawd ces tuaj txog pem no ces twb yog 7 yawm na, tuaj seb tab sis mas tuaj txog pem no ces twb yog 7 yawm ntau ntawd na. Hmoob toj siab tej teb tsis yog dog dig kiag na, yus nyob nram chaw qis ces yus tuaj pom lawv tej teb no ces ua rau yus xav tsis tag tias yus ua cas thiaj ua tag, thiab tsis tag li ntawd los nplej ntau ua luaj li noj tsis tag li na. Hmoob toj siab mas ua coj los tseg xwb, mas lawv khwv khwv los lawv tau noj tib cov mov laus daj rhuv xwb tsis laib mov tshiab noj na. Yog lawm, nej nyob toj siab ces nej teb ntau ntau li nej noj mov laus xwb. Noj cov qub ua li ntawd xwb. Txawm yog lawv khwv khwv los twb tsis tau qho mov qab noj yom. Txawm yog noj koj cov ces koj cov qab ces ua rau lawv tsis xav noj lawv cov lawm. Ces tus ntawm no ua li puas tas hais nej ntawd, tus no yog kuv tus niam hluas niam pog na. Txawm yog tuaj txog pem no kho kho siab tiag. Tam sim no ces thaij me ntsis no rau nej saib xwb na, peb yuav los mus noj su lawm. Yuav mus noj su lawm ho lub sij hawm thaum mus nruam nplej los maj maj li ces tsis thaij peb nruam nplej rau nej sawv daws saib na. Tsuas qhia tau hais tias yog peb tuaj nruam nplej xwb. Ces los los nag thiab ces lawv cov nplej no nphob nphob kawg li na, puag tim uas nruam tsis tau tag tim los twb tsis paub hais tias yog nruam tsis tau tag. Peb nruam nplej tsaus ntuj ces peb yuav los mus tsev na. Yuav coj nej los saib nws lub laj nplej loj kawg nkaus li os. Siab kawg ntau plaws na. Tshuav ib co no tsis tau pawv thiab tshuav ib co nyob tim teb es tsis tau tag los thiab. Tam sim no yog 4 yog 19 na ces peb los mus tsev na. Txog siav kawg nkaus li na, sab tiag tiag li os. Tsis yog nruam nplej sab ho yog taug kev sab na.